Bang, ini gimana cicilan? Udah lewat seminggu ini, belum dibayar-bayar juga. Gimana sih? Saya nggak mau tahu nih, ntar balik lagi saya ntar sore. Ya, saya tungguin ntar sore. Woi, Yuk, Ndra. Kenapa lu ngelamun? Pusing gua, Ndra. Pusing kenapa sih? Cicilan gua udah numpuk udah seminggu. Cicilan? Lu habis ditagih? Barusan pisan Ndra, tukang tagihnya dateng. Ah, tenang, tungguin di sini ya. Nah, pegang nih, Boy. Apaan ini, Ndra? Umat mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Umat mikir tagihan, ngopi-ngopi masih. Umat mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Ngopi masih. Gimana, Boy? Masih pusing nggak? Mas Indra.